Mas nyob rau Busan na, puag nram Kaus Lim qab teb no, hnub no yog hnub vas thib 25 lub 5 hlis ntuj 2022 na. Hnub no peb tuaj kawm ntawm Phaj Xab Nam, tuaj txog ntawm ntug hiav txwv no na. Ib pliag peb tseem mus da dej thiab mus ua si puag tim dej no nej saib na. Los tsom nej saib dej. Cov no peb cov phab nab nyaj tuaj kawm ntawv ke no. Where you from, brother? Nkauj kawg na. Lub caij no nyob rau Kaus Lim no mas sov tshaj plaws li. Okay. Okay, let's move, let's move, brother. No, no yog phem thib qhov peb tuaj no. Coj nej nrog peb mus saib na. No yog ib lub npaum li xav loj tshaj plaws ua dab tsi ne, choj hla dej hiav txwv na. We close to the airport, right? The first time we arrive Korea. Yeah, to airport. Airport. Hello, where you from, brother? I'm from Cambodia. Cambodia, okay. We are friends. We are neighbor. Okay. Thank you.